Patala Patula Samoa Entertainment TV mai pia le nei fo itu lama na chamua. O le Leilua yo li eto o wha mai Samoa i ngā ruenga whawai taimi Australia i le pōle stona ina te nei, i le vāole se fululua i le tasi le vaveao. O afsilingi ai le taunu unga o aia inga whaata atia mata i tu po review sa le malo, mō tangata whai ngā ruenga whawai taimi malulato saunga le mu, peitai. Peitai o le mu o le van na malanga ia li eto o wha o tau mate na tupu le vāole se fululua ma le tasi i le pōle stona ai, ma veao le sana te nei. Aina whato a maua le tangata na mua lava tau atu iai i le tusa o le fitu i le tae au o le sasa po le ono i tū la mulmuliane. O ta uel tato so upu mai Australia pe ana vaveo na maua a tonu e mawhaio na maua se fisosoani le sefei na mai o lato tino ma le afi. E maua atu o le mea lava na sao wha iai le tangata o lo maliwa i lava ma salomia na tau wha i mata po ngia uma ma mu umatua i lava peitai. O lo maua lava nai vaenga o lato tino, to e ngā mai le mu pe o na liputia mai il tato so upu. O le li lai tite lua lima tau sanga ma le fiango le tongo, o le isi li italavau e sau mai fale faa, ma le li italavau fo i mai le fiango lufi. Ai o le isi o le maupaolo i sa fotu ai o le fangoa li. Paule na o le tangata e mauti noa e yailon to lua mao nalo, ai o isi o talavau uma, peitai. E tu sa maltolus fulu minute le mamau ese mai o le lato wapi, ma le fale sa fa iai le fia na e vai. Ai o le moli mauna iai le fia, sa vinga lava le li la ititi o i lato le ua fiaru le fale. O le isi to o tolu sa fia momoe wailoa o fuasua ba. E fa isi mau le fale sa e vai ma Mansfield, New South Wales, e no fuai. E tai, o le tato moli mau faa moina mai Australia, sa fautua ina lava ele a inga sa fa iai le fia, le wali ia no nofo e momoe, ina wa mai tawina o fuasua ba umalato. E o le li lai titi o lato umanei, sa vinga lava e toi fia fo i le lato wapi, ma alua ne ai loa moe le ta vale faatali ai isi ali. O le to fa lea, pe o na moli mawina mai e fo umalato i malanga fa vai taimi, na malanga faatasi atu il masino au kuso le ana te anei. O maasalomia na afua le veo le ta vale, a le o le sawa, pe o se manu, na oso ane le awalamata mawhai e faasao, ai oso ai le la au. Pa le ta vale, masa sawa le afi. Ele o le taimi mua le wa mari li waitanga ta whaingarwe nga wha mai taimi o sa vali le lua se fulu. E au fia ima le to wha po tasi whale alili. E mai le wha amsinonga o abe iai ila tau soli tu la fono. I ngarwe nga wha mai taimi atu i Samoa o wha fita uli ono le ava malo si lava. E lua ngia mafuala au wha sai na inisi o wha nau. O ta ati ai nei leo wha ia la tau suenga ai le oiloa po a fea e tue whaafo i mai eiti no maliu i Samoa. E momoli e tue wha mai senga, ma wha maa whanawhananga i matua, ma a inga loto wha vau. Ono o le mali liu whaafo se iai o whanau. Inisi o tala se le 5 se fulu whanau a onga o whaopopo le tusa ma le afe tamai tia onga wa vea i nei ma pa anga al whaalapo putongo le Guardian. E la tau te mata i tūpui pui ngon siusi o manga. O le porkalame o le vai aso tisi o manga lua orua tolu vai aso taluai na whaia i le o onga mo whanau a onga nei i le tāu o le tisi o manga i le tangata. I le whamtalanga whaalawa i tele mai le ofisa tisi o manga tū ma oti o tau la mua i le porkalame a le Guardian. O tā uai le teine a onga Robert Louis ma tā upuna i a maua mai i le wholaunga. I whainga maasani ai i Samoa ma whaia i una so i fua le tau tai mai lona si o manga. Ma whautua i nai i au no Shuke Yoshida tamaite a siasi il porkalame lea. Ai o ta uel whaatonu, le au sa lilo Leilani Dafi Josefa, o le Conservation International o porkalame mulmuli le o le tausanga le nei, ai toi whaia fo ili tausanga fau. O whanawa onga mai a onga tūma o tina a wai au fiai, le Vaiala Beach School, St. Peter's Chanel Primary School, Amu Academy, le Amosa Primary, Robert Louis Stevenson School, and All Saints Anglican Primary School. O le porkalame le Guardians, o lo langolongo ina il malo New Zealand ma na porkalame o le Maanaki ma le Waite Foundation. O sa wanga o le tina o le mawhauwhau malangona nisi na o sa wanga o ronga. O lo mori mawina o antu le whaamsinonga pe ona sa no ai le fionga le whaamsino sili Justice Perese. O se polenga pe ona sa no le whaamsino sili i le aso se fulo Novema ina watanu uane i aile sulo le file mu. O leo tuva le o mai lumo le whaamisinonga o sa wanga i se ese.
e au fia isa wanga o le tino ma fau malangona i te tonu o ainga e whaasanga e li tūpā o tina ma te maitana. Ai mai se foi sa wanga mata ngā e a fia i alo ma whanau o si o tātou o tinu. E tusa e ma whamau ngā. E tusa ma le iwa se 4% o sa wanga e whātino li tūpā o li i ma te maa. Ma e longona i lava le popole ma le whāno no tele. E le mā le sila le whāmisinonga i tuainga ma tā upu whapendei. O le ainga, o le whāwai papa leo le ona o so se tangata soifua. O upu o le atunu a manu i whale, manu fo i whafu. Ia. A vele nei mō li susulu i nei a pupula pē le la mepa. Ma sulu ia le mala malama o le atua i loto ma nganga. Ina ia tafi e se sauanga uma i tātou a inga, nuu, e kalesia, ma ia mau e tātou se Samoa saunga le mu. O le tiute ma le matawhai oi lea a tangata, ma i tū tino uma. E a fia i ma le whamisinonga. Ia manuia le whamoemoe, tō manga moe popo ngatia, o wā le solo le while mu, ina ia maua le whiau, e tau mori atu ia Samoa atoa, ina ia tāo fia sa wanga, tō lai mai tono a inga. Ia manuia. O tūlanga ese mai le solo le while mu ina ua mōri mawina, le ave i ai o le langolango i tūtino i tōlu le pulengo Samoa. E le whaamsinonga o le pāle mene e pe on sauno ai lona fonga whitalai li o pāli i te eu maspau. Ma le pulenga o le malo. Ai o le sao le vasenga o le au whaasalau. I le whaalau loina whaalau i tele o le nei aso tāua. O mai ono malele le fionga le fonga whitalai o le whalafofola leo le pāle mene. Au le tūtino tū mau alunga le tawhitolo tūtino whātau ngai. O mamalu e te tausi o pa ia o te whapetpele le afo mwele ngā ngai se pa ia ngā ngai fu. E fio atu le fonga talai. E le toi tele wesa mātou tala. Pau lea. Mai a whamanui atu le fionga le fonga talai. Tātou la lafo le tua. Anga leile tua le wha o wino le wha mai moe le tai au. Tō manu le wha fonga tāpo i mai a Samoa ma sisila tāpo i mai. E ulu ma tāfo lau. Le wha moe tāua ma le maua mai ano mori. Leo o tātou le toi aso nei momoa. Mana tua o taula mātou talu. Paktai mo wha manuianga. Tātou talo mo e o whia ngai mai a puponga. O ni o tau alo mani e whanau. Se alo e whasino le pāle mene. Pa ia atoa i o Samoa. Anga le leile tua le wha mo toi. Mātou tapo i atu. Manuia lau whautanga. Anga le leile tua le tofa. Ma o penga mai le lang. Fionga presidente pa ia komiti whatino. Ia mai le ofisa o whia ngai. Ma le whaingtalo ni wha mo le mātou tala lea. Wha ele leo whatau wa. Wha im tō wha lele le fionga le fonfutalai. Pa ia leo le pāle mene o Samoa lea. A tātou whapen whai, whaftai, whalot. Whaftai lau prega koko, kako rakasi pe iau mai whalai. Mungwe kele ngai ka iau. E la tele lua se laul au ta alo ma le pulenga Amerika Samoa lea ua whai whaapitoa iai le lotu le whamonianga. Ma ta alo si ai le masi atu i ta alonga le Pasifika i Solomona. Ma watu iai le whamalo si awal sui kovana le fionga tala wenga. I le ta ua le tangata ta alo moia ai olo nātunu olo tāpo i atu. E lua se la wafe tala Amerika watu ina atu, ele malo e whaatupe ai, le au masi e tutu i la mamanua. O le sao ningol whamonianga whaaleangangan teita ia Reverend, le itu ala saa mali e itu lua. O le afiafina nei le etu ai Amerika Samoa ilan auta alomo Solomona, e se lau valus fulima o le aue au fiaifa ia onga mali pulenga, whaapopo iai mali au lakapia li imtamaita e malanga saoane i Solomona, pea umata alonga o Oceania taito fitu leo lo whaia i Ausitalia. Lau Samoa Entertainment TV mai pia, whaapopo mai nasa tai au le lo whole tua, a whasoi